Madame, j'ai vraiment décidé de refaire ma collection de maillots et je vais le faire. Hello les amis, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo haul. هاد اليامات vraiment كنحاول نكتب لكم لي haul نوريكم شنو كنشري etc. Et هاد المرة en fait c'est un haul un peu anticipé parce que c'est un haul spécial maillot de bain. Je sais مازال ما جاش الصيف مازال ما كنعموش etc. Mais honnêtement داك النهار كنا جالسين انا وما كوزين واختي كنا كنهضروا on se remémorait en fait nos vacances dernières تاع l'été ولا منهم شنو كانوا كيديروا etc. Vraiment تشهينا بزاف البحر تشهينا بزاف لا piscine. Du coup انا جاتني une folie وقلت écoute. On va commencer à acheter des maillots, on va commencer à préparer notre collection de maillots dès maintenant. Voilà, je sais, je suis folle mais bon. Et entre temps j'ai reçu un petit mail de la marque Cupshe, qui est une marque de maillots juste géniale, qui me demandait en fait de choisir quelques petits maillots qu'ils pouvaient m'envoyer etc. pour tester. Je n'ai pas dit non parce que Cupshe c'est une marque qui هضروا عليها بزاف. انا شفت des youtubeuses françaises qui en parlent. Je suis Marie Beauty Bay, les m'approche Marie Beauty Bay ou les Marie Benze. Mais c'est une meuf vraiment que j'aime bien. Et aussi Missou Makeup, c'est une influenceuse que j'adore, une influenceuse marseillaise. Les dates une vidéo à la Cupshe, elle a les maillots etc. Elle m'a tellement donné envie que j'ai accepté la collaboration avec Cupshe bien évidemment. Là comme elle fait c'est pas parce que c'est une collaboration, c'est pas parce que les maillots je les ai reçus gratuitement que راه غادي نقول forcément la عجبني. Je vais vous donner vraiment mon avis impartial, mon avis honnête là-dessus. Du coup j'espère que la vidéo تعجبكم. إلا عجبتكم ما تنسوش تخليو ليا لايك ديالكم وشاركوا القناة إلا مازال ما شاركتوش ليها. Du coup voilà نوريكم اشنو خديت من عند كابشي. الوغ كلشي درتو هنايا في هاد المويكه هادي. وانا الصراحه نقول لكم فريمون واحد لو كونساي اللي نقدر نعطيكم بارابور مايو باسكو الا كنتو بحالي عز عليكم لي مايو عز عليكم تبحروا عز عليكم فريمون يكون عندكم اون بيل كوليكسيون دو مايو اكسترا. هذه هي الوقيته اللي دوزو فيها فو كوموند. علاش؟ باسكو فيو كو مازال ما جاش الصيف وفيو كو لا دوموند مازال ما كثيراش على لي مايو في هاد الوقيته هذه لي بري عند لي مارك وعند لي سيت ويب كيكونوا رخاص. كتجي لا سيزون تاع ليتي وكي كتكثر لا دوموند على لي مايو لي مارك لي سيت ويب كيطلعوا لهم شويه الاثمنه. داكشي علاش انا لو كونساي اللي نعطيكم هو ديما انتيسيبيو شويه باغ اكزومبل سور كابشي سور روموي سور زافول etc. ديما في هاد الوقيته هادي كيكونوا لي مايو رخاص. دونك فوالا juste un petit conseil. Et si jamais vous voulez bien évidemment acheter un des maillots اللي غادي نوريكم اليوم او لا tout simplement تاخذوا un maillot في le site Cupshe اللي عجبكم غادي تلقاو un petit code promo juste en bas و les liens تاع كاع لي مايو اللي غادي نوريكم en barre d'infos aussi. واول حاجه نقدر نقول لكم هي لي مايو كيما شفتهم في السيت كيما جاوني نفس الحاجه. donc vous pouvez très bien vous fier aux photos اللي كاينين sur le site. donc المهم غادي نجبد باغوت. alors le premier maillot هو هذا وهذا اول حاجه عجبتني فيه هي لا كولور باسكو لا كولور elle est magnifique. je vais vous laisser une photo هنايا. du coup le maillot il se présente بحال هكا. c'est un maillot une pièce. les الثوب ديالو بحال ما طلاسي شي شويه. il est doublé ce qui est très bien. ديما خاص فو مايو يكونوا دوبلي باش فاش يفزقوا ما يكونوش ترانسبارون ما يبانش اللحم ديالكم و autre chose. هنايا كاينين دي كوك ce qui est génial. انا دي فوا كنحيدهم دي فوا كنخليهم على حسب الكاله. il est très bien, il taille très bien. كاع mes maillots qui sont en taille M, sachant que je suis petite de taille mais جاوني كاملين زوينين. mais Cupshe en fait ils vous mettent un guide de taille sur le site. donc كتشوفوا votre taille شحال فيها en centimètres vos cuisses etc. où vous choisissez en fonction de ça vos tailles واش S واش M واش L. mais انايا sachant que je ne suis pas une personne qui est très fine, j'ai des rondeurs etc. M كتجيني نيكل. voilà هذا هو le maillot. je vous laisse la photo ديالو غير هنايا. il est génial كيجيب السميطه ديالو qui se resserre à la taille. la qualité زوينه بزاف. donc voilà هذا c'est le premier maillot. il est juste génial. في الاول انا الصراحه كان يسحب لي لو سيت كابشي شي بحال داكشي تاع شي تشينوا اللي بحال زعما داكشي ديال روموي شي ان اكسترا. mais je peux vous dire que بدا كابشي c'est un peu plus cher que chez In روموي وداكشي و c'est pas la même chose, c'est pas la même qualité, c'est pas هذا ça se voit que c'est هادي نقول لك pour les gens qui connaissent Yamamay هنا في المغرب انا جاتني c'est la même qualité. غير هو Yamamay tu prends un maillot à 700-800 dirhams. هذا tu prends $23 $25. donc way better. Du coup le deuxième maillot, هيا la photo. c'est un maillot qui est 2 pièces mais avec une culotte taille haute et j'adore. هذا c'est mon gros coup de cœur. هذا واقيلا غنبقى فريمون نلبسو كل نهار في الصيف باسكو تيلمون جو ليم بوكو. انا بدا جادور لي كولوت هكا صراحه ما عمري ما زعمت عليهم. سي لا بروميير فوا اول عام اللي غادي نلبس فيه ان مايو اللي عنده لو با ديالو طاي اوت.
Et honnêtement il est magnifique وانا j'adore les maillots اللي هكا فيهم الحمر parce que فاش كانت برونزا le rouge il me va à ravir. Du coup le bas هكا داير في هاد les petits هادو les petits trucs qui donnent un peu de volume. المهم c'est trop mignon, c'est vraiment trop mignon. راكم تكونوا شفتوها en photo. و le haut داير بحال هكا. Attendez. Voilà, le haut d'elle bhalaka. Ça fait en fait un effet hyper pin-up, très joli. Vraiment, je m'y bzaf, du coup voilà. و هادو ما كيتحيدوش en fait. كاين دي ان اوت مايو اللي تقريبا بحال هاد الشكل لي بروتي ديالو كيتحيدو. هذا لي بروتي ديالو ما كيتحيدوش. مي honnêtement j'aime beaucoup افشو فريمون جا واعر. و il taille extrêmement bien. انا ديما عندي مشكل في لي مايو حيتاش فاش كيكونوا هكا genre tu n'achètes pas le haut بوحدو le bas بوحدو ديما le haut كيجيني صغير و le bas تيجيني هو هذاك باسكو جاي خاصني باغ اكزومبل فوق ام ولا تحت اس باغ اكزومبل. هنايا جاوني بحال مديولين على قياسي جاوني عبار كوموندي بحال مصايبين en fait sur mesure. J'adore. Bien évidemment عندكم هنايا les bretelles elles sont ajustables. هذا c'est l'un de mes coups de cœur. Je l'aime beaucoup ce maillot, vraiment ouais. D'abord on passe au troisième maillot. Alors le troisième maillot هو هذا c'est un maillot bleu et blanc qui est magnifique حتى هو. Alors c'est نسدو باش نوري لكم le haut كيفاش داير. هذا il fait vraiment très très stylé. و en fait انا j'ai essayé de choisir des maillots اللي ما كيعجبوش عند tout le monde en fait. Parce que انا صراحه ما كتبش عليكم بنات العام je me suis mis en tête انني je vais refaire ma collection de maillots حيت صافي من مايو قدام طلعوا لي في راسي وسوا لحتهم سوا عطيتهم. خليت عندي واحد كالفين كلاين اللي كنت شريت داك العام هو اللي صراحه حشمت نعطيه باسكو شريتو غالي entre nous. مي مهم زعما قلت مازال قادي سينو خليت دو اون بياس واحد من عند بوهو كنت خديتو واحد نيت من عند شاهين وهادو ومازال ان شاء الله غادي نزيد ناخذ حيتاش فريمون بغيت ندير اون بيل كوليكسيون مايو. و سي فو فولي فاش نعاود ناخذ نقدر ندير لكم اون فيديو جو مونط ما كوليكسيون مايو دو بان بيان سور سي الا بغيتو. دونك لو او ها هو كيفاش داير. Il est juste trop beau. Ta portée il est magnifique. شوفوا كي داير واعر. فهاد لي بتي بونبون هادو مهدي ما عجبوش ان بو هاد لي بونبون قال لي صافي ان بو بيزار مي اونيتمون انا جيم بوكو. غادي نخلي لكم لا فوتو ديال لو مايو هنايا بورتي. Il est juste magnifique زعما il taille très bien. Il est ajustable. Il fait pas bizarre parce que ça m'est arrivé de prendre des maillots sur Romui ou Zaful ou داكشي و ما كانوش شي مرات كيجيو قدي كانوا كيجيوني بيزار مي هادو il taille extrêmement bien là c'est incroyable واعرين. Du coup ou le bas ديالو راه داير بحال هكا c'est des bas simples. انا باش عجبوني c'est que les bas ne sont pas échancrés. ديما en fait فاش كتاخدو من ان سيت امريكان ولا شينو راكم عارفين لي زاميريكان داكشي ما تيحشموش كون لقاوكم شي عيانين البحر. مي حنا راكم عارفين واخا كنلبسوا ان مايو دبان بيكيني ولا خاص عاوتاني شويه تاع السترا شويه تاع هذا. Et j'avais vraiment peur des bas ديال لي مايو يكونوا trop échancrés alors que ça pas du tout vraiment كيما تيعجبوني مستورين كيجيو très bien زعما الصراحه ils sont très beaux. Du coup هذا هو لو با يعجبني فيه واحد لي بتي ديتاي من هنايا. المهم c'est un petit détail mais bon صراحه زوين il taille bien. Rien à dire, vraiment rien à dire. Du coup, le prochain, c'est هو زرق. Alors هذا c'est l'avant-dernier. هذا c'est l'avant-dernier maillot. Du coup, هو زرق وبيض وهذا il est juste magnifique. هذا c'est le deuxième اللي خديت تاي اوت. المهم نقدر نوريه لكم يجيكم بيزار باسكو في الاول لو با جاني بحال اون كوش دو بيبي مي اونيتمون il est très bon. Du coup, ندير لكم لا فوتو هنايا. Il est magnifique. Vraiment هذا فاش شفتو vraiment très tracé sur un bateau avec un chapeau de paille, des lunettes de soleil, des tongs. جالسة هكا. Je sais, je suis une grosse folle, je sais, mais tellement تشهيت البحر que voilà تشدي كاين. Du coup voilà le bas ديالو تا هو c'est un taille haut très joli. هذا la matière ديالو en fait c'est pas هذا نوريكم. هذا c'est un tissu normal. هذا vraiment un tissu de maillot عادي. هذا il est élastique, c'est de l'élastique en fait. نحاول نوريكم. هذا نتوما كيما كتشوفوا c'est de l'élastique. C'est vraiment de l'élastique. Du coup il épouse votre silhouette. Il a كتعطيكم حتى شويه تاع الكرش ولا ouais vraiment il est très joli. Et du coup le bas ديالو il est pas élastique, il est normal. داير بحال هكا hop. بحال هكا c'est un style bandeau ودايرين لي هاد الابره هادي باش الا بغيتو ديروا ليه بحال هكا
Mais honnêtement, j'enlève Dima Hadid parce que j'aime pas en fait laisser les bretelles là où pour ne pas avoir des traces. Mais honnêtement, c'est joli. Et là, quand je suis dans le mois, ou l'autre, tu vois, de l'Ouadi. Ou les maillots qui m'a fait comme les photos, je vous les montre les maillots haka. Qui m'a fait qui m'a fait يعجبوني vraiment بزاف vraiment يعجبوني بزاف كما كانوا يعجبوني ولا نقول عليكم اصلا هذا اللي غنوريكم شويه ما عجبنيش. Alors le tout dernier maillot دا il est moyen نقولها لكم من دابا. Donc je vous laisse la photo du maillot هنا. Alors كما كتشوفوا sur la photo il rend très joli, trop mignon etc. mais في الحقيقه en fait هذا c'est le maillot qu'on a moins aimé que ce soit انا ولا مهدي ولا خواتاتي parce que il rend شويه في شكل في اللبسه. Alors le bas داير بحال هكا il est un peu croisé mais genre on dirait ماشي ما عرفتش فشي شكل. هذا هو الوحيد اللي جاني فشي شكل. هو سي لو ميم كو لا فوتو غير هو ما عجبنيش بزاف. قال غير انا ما عرفتش نختار. Mais هذا المهم je vais le mettre quand même ça c'est sûr. Surtout le haut عجبني mais le bas je trouve qu'il est un peu bizarre ما عرفتش. surtout هذا الكروازمون هذا اللي عنده هنايا فشي شكل وكيجاني un tout petit peu شويه كبير هذا. Donc voilà. Et le bas et le haut dialogue il est très joli où je voulais vraiment un maillot de couleur fluo. Moi ça va ناخذ un jaune fluo surtout sur Romwe ou Shein surtout sur Shein. هذاك دار ليا جيت لهنا اجي شريني والله عرفتي واحد لو مايو جون فلويو جوست مانيفيك. هذاك غادي نرجع نمشي ناخذو سي سور اي سيغتان. دوكو فوالا هذا هو لو او راكم ان فيت كيجي بحال هكا كيجي كوم سا. انا نقيس لكم فوق الحوايج كاع كيجي بحال هكا شتو il est vraiment joli. انا عجبني باسكو ديجا هكا بون il est en forme بوندو ما كيخليش لا تراس هنايا وفي هاد اللعيبات هادو المهم زوين عجبني حتى لا كولور عجبني كيما قلت لكم كتبغى دو فلويو باسكو فاش فريمون كتشمش لو فلويو كيجي ترو جولي. دونك فوالا هذا غروس بيبيت مدوبلي فيه لي كوك vous pouvez les enlever. honnêtement ما عندي ما نقول فريمون. لو سول فلوب que j'ai هو le bas تاعو mais après هذا je peux très bien lui trouver un bas blanc ولا انا en plus كيعجبني ندير mix and match. par exemple ناخذ لو او ديال هاد المايو لو با تاع واحد اخر وهذا ونبقى نخربق في لي كولور et tout ça j'aime bien. et du coup voilà كانوا هادو هما لي مايو اللي خديت من عند لو سيت كبشي un site que je viens de découvrir اللي ما عمري سمعت عليه auparavant. je pense à Atlan هاد العام هذا ils ont fait énormément de pubs ils ont travaillé avec plein d'influenceuses etc. وانا هادشي ديما كنخاف منه فاش كنشوف بلي une marque كتلتجئ بزاف لي انفلونسوز و en fait كلشي كيولي كيهضر عليها كنقول يا اونغي سو روش زعما كنا مخلصينهم اكسترا. مي اونيتمون انا ils m'ont proposé une collaboration sans rémunération قالوا لي غير نصيفطوا لك عجبوك لي برودوي ديري لهم فيديو هضري عليهم ما عجبوكش ما تهضريش عليهم tout simplement. انا جي choisi de vous les montrer هنايا en vidéo parce que je me suis dit que هاد لو سيت هذا صراحه يستاهل اننا نهضروا عليه يستاهل انه الناس يتعرفوا عليه. سي ان سيت اللي عاوتاني ما كاينش هنا في المغرب mais vous pouvez très bien passer commande. هما ils livrent dans tout le monde. il vous faut juste une carte internationale pour passer votre commande. انا ديجا صرت لكم في اول شيء كيفاش ندوزو une commande sur un site هكا شينوا ولا امريكان ولا كارت انترناسيونال فريمون ما تخليكمش كتمشيو عند اي بنكه وكتقولوا لها بونجور بغيت اون كارت انترناسيونال جو بونس كتخصو شي 100 درهم ولا شي حاجه. سي اون كارت اي كوميرس سبيسياليزي بلي زاشا اون لين كتكون فيها 10000 درهم باغ ان تقدروا تشريو بها نيمبورط دون لو موند وكيوصلكم داكشي حتى للدار. تو سكي كابشي رومي دابا كابشي جو سي با نورمالمون سي ان سيت شينوا ولكن ما كنبغيش ناسوسي بزاف الغوموي شي انزو زافول وداكشي باسكو سي با لا ميم كاليتي. هادو شويه ان كرون او دشو مي حتى هو زعما يا با دو فري دوان ني ريان دو تو. كيوصلكم داكشي نوريكم. شاك مايو كيوصل في اون بيتيت بوشيت بحال هكا. المهم هنا درت ميلونتي في هنايا ميلونتي مي شاك مايو كيوصل انديفيدوالمون في اون بيتيت بوشيت هكا وكلشي مدور في اون غروند بوشيت. دونك فريمون ديجا لو باك ديالي ترو كيوت وهادو انا ديما كنخليهم باسكو ديما كنجمع فيهم. سو باغ اكزومبل هادي انا دايره فيها ميلونتي كاع ميلونتي من عند فيفالوك دايرهم هنايا. اوسي كندي معايا هكا اون بوشيت للبحر باسكو دي فوا كنكون من البحر ديريكت غادي نخرج مكنبغيش نبقى بالمايو ديالي فاسك دوكو كنحيدو كنديرو هنايا. سينون في لا فاليز كندير اوسي جو مو سير دو ساك كوم رانجمون في لا فاليز pour mes sous-vêtements, mes accessoires, des fois mes pinceaux, etc. Mais vraiment, les pochettes de chez Jbouni qui est en fait la marque elle prend l'initiative de mettre des pochettes haka ou dire كل مايو في une pochette هكا parce que déjà de un les pochettes qui les en plus de ça كتشوف بلي vraiment la marque elle donne de l'importance à son visuel etc. ils prennent le soin de bien présenter leurs produits ماشي بحال des sites chinois اللي انا كنت خدمت معاهم avant كيوصلوا لك حوايج بريحه الصباغه وريحه البترول
المهم كيوصلوا بواحد الحاله فواحد ميكا كحله المهم داكشي حالته هاد لي مارك كادو ils prennent soin de leur visuel de leur projet etc du coup هادشي فريمون تعجبني و voilà ça donne de la valeur à ce que tu as acheté ça donne de la valeur aux marques donc voilà j'espère que la vidéo عجبتكم j'espère ما نكونش طولت عليكم j'espère que كيعجبكم لي اول ديالي الا كيعجبكم ما تنساوش تقولوا لي en commentaire باش نبقى نوريكم à chaque fois شنو كنشري نبقى ندير لكم دي اول اكسترا بريف الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تخليو لي لي لايك ديالكم وتابوناو على الشانيل الا مازال ما تابونيتوش لا دوكو جو فو دي énormes bisous ونتلاقاو très vite ان شاء الله pour une nouvelle vidéo هنا sur la chaîne و الا عجبكم الميك اب اللي درت اليوم سيروا الانستغرام ما تلقاوه تما gros bisous باي